Maluhod paan ka, boss, para sa Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan samong mga pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadulungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan. Naatamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit. Huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na. Ang padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibim mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa Giraray, nakikipuron po kami sa Indo para sa seguridad kan sa Indong mga personal na gamit. Pinapagiromdom ang gabos natabi man ibitaran nindo ang pagwalat kan sa indong mga personal na gamit sa tukawan para malikayan ang pagkawara kaiyan. Diyos mahinaaga sa indo gabos mga tugang. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Roniel Magalona, Ronnie Magalona and family, Daddy Tianson and children, Gemma Alcantara Lieva and family, Rodolfo Manlapas and family, in honor of Saint Joseph, sa kahagadan ni Rosebi Asupardo Cantara and family, kan Saint Joseph Association, Saint Rafael Paris, sa kahagadan ni Jose Pinillos Jr. and family, asin kan Pahara family. Special intention for passing the lit exam sa kahagadan ni Syra Alquino, Dikino. Special intention sa kahagadan ni J. Salinel in honor of Saint Expeditos sa kahagadan ni Lali Minya. Sa tuya man na ipamibi ang kalag ni Jose sa kahagadan ni Carlo Magno and Diaz and family para kay Charlemagne Joseph sa kahagadan ni Carlo Magno Diaz and family, para kay Froilan sa kahagadan ni Rosie Azupardo Cantara and family, para kay Yumeriano ni Pilar Akende, para kay Carlos ni Daddy Tianson and children, para kay Silrina kan Ubido family, para kay Andrew Juanito ni Rochef Cantara Llorens, para kay Anthony Miguel, sa kahagadan ni Teresa is Kabutahe, para kay Carlos, ni Daddy Tianson and children, para kay Binarando, ni Monet A. Daen and family, para kay Mila, ni Lita Pasahol and family, para kay Sonia, ni Tito Gracia and family, para kay Melvin, kan Alcantara family,
para kay Florente Asenberna, Canbellesa Family. Ngunyan, iyon ay kapat na Domingo ning Kwaresma. Ini tradisyonal na inaapod na Domingo nin Litare, na buot sa bihon, mag-ugma. Sa tahaw kan pagpinitensya sa panahon na ini ning Kwaresma, ang Domingong ini nagpapagirumdum na ang liwanag asin kaumayan na dara ni Jesus, iyo ang nagtataong kaugmahan sa satuya, na mga naghihinguwang manumpungan siya sa satong buhay. Sa mga babasahon, sa pagbulong ni Jesus sa lalaking buta, nag-aagyat sa to na magsiyasat kan pisikal asin espiritual na aspeto, kan paghiling asin liwanag. Ang pagbulong na ini ni Jesus, iskandalo para sa mga Pariseo. Huli ta siya nagbulong sa aldaw na Sabat. Asin da isinda makatubod na si Jesus nagibong makapagbulong. Sa ibong nalado, ang lalaking buta puon papagkaaki na nabulong ni Jesus. Nagpahiling na siya ang tawong may pagtubod, asin nagsamba kay Jesus. Ang buta, ang nagpapahiling kung paano maging sarong disipulo ni Jesus. Mantang ang mga Pariseo, na dapat iyo ang makahiling na si Jesus ang aki ni Diyos. Sinda pa anagin mga buta. Digdi pinapahiling sa to, ang baliktad na realidad kan kadaklan sa sato, manungod sa pagkikipag-engkwentro kay Jesus. Idtong mga buta, ngunya nakakahiling. Asin itong mga paghuna nindang sinda ang nakakahiling. Ngunyan, iyo ang buta. Huli kan sa indang sa diring paghuna. Mga tugang, ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father James Sid. Matingdupuan ka boss, asin sa maugmang tingog, sarabay niyatong awiton an awit sa pagpuon. Kahit na matakot, magsarita siya namumon, naghalat sa satuyang pag-abot,
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristo na sa tong kagurangnan, ang pagkamot kan Dios asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, takaning magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, patawarin mo kami sa samuyang mga pagkakasala. Ngunyan nanunugan sa saibuan, dahil naman kakasalan iwan. Kagurangnan kaharapin kami. Kagurangnan kaharapin kami. Kristo kaharapin kami. Kristo kaharapin kami. Kagurangnan kaharapin kami. Kagurangnan kaharapin kami. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo, ang pakipag-ulian in katawuhan. Warasa namimibi kami, na sa hayag na debosyon asin marigon na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad ang kristyanong banwaan. Uli kay Jesucristo, kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Isinasaysay sa enot na babasahon, ang pagpadaraning kagurangnan ki Samuel, tanganing lahidan bilang hadi si David. Kinuyog ni Samuel ang kabutaning kagurangnan, asin linahidan si David linlanan nin oliba, tanganing maging hadi. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Nagsabi ang kagurangnan ki Samuel, panuan nila na ang sa imong sungay asin lakaw. Sinusugo ta ka ki Hese na taga Bethlehem. Tanahiling ko sa iyang mga aki, ang napili kong hade. Tara pag-abot ninda asin pagkahiling ni Samuel ki Eliab, nagsabi siya, totoo na sa atubang kan kagurangnan ang sa iyang linahidan. Alaga nagsabi ang kagurangnan ki Samuel, dai mo pagtingkalagon ang sa iyang anyo o ang halangkaw niyang tindog, huli ta isinikwal ko siya. Dai ako naghihiling siring sa tawo, taan tawo naghihiling kan minasabat sa mga mata, alagad ang kagurangnan naghihiling sa puso. Pinaagi ni Hese ang 7 niyang aking lalaki sa atubang ni Samuel. Alagad nagsabi si Samuel kay Hese, mayo digdi ang pinili kan kagurangnan. Dangan naghapot si Samuel kay Hese,
Iyo na inigabos ang mga barubata, nagsimbag, igwapa ni natada, singuhod, ugaring, nagpapasabsab kan kawan. Nagsabi si Samuel ki Hese, pasugoi siya asing kuahon, tada ikita matukaw sa lamesa, sagkod na mayo pa siya digdi. Kaya pinasuguan asin dinara, nagpupula-pula, magayon ang mga mata, asin marahay na paghilingon. Nagsabi ang kagurangnan, buhat, lahidi siya, taiyo iyan. Kinuha ni Samuel ang sungay na may lana, asin linahidan siya sa tahaw kan sa iyang mga tugang. Asin sinakop si David kan espiritu kan kagurangnan, puon kan aldaw na ito, padagos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. An kagurangnan sa kong pastor, day ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaluko niya ako. Pasiring sa matiwasay na katubigan, dinara. An sa kong kalag, pinapaginhawa. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Inaantabayan niya ako sa mga gira ning kasuriputan, alang-alang sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababan kan anino ning kagadanan, day ako matatakot sa maraot, huling ta ika kaiba ko. An sa imong badas, asin sugkod, yaon rinara nga ako. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Inanda mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Linalahidan mo nin pahamot ang sakong payo, ang sakong kupa, nagsusupay. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Karahayan sana asin kabuotan, ang maglalamag sako sa gabos na aldaw, ni sakong pagkabuhay. Mag-eerok ako sarong kan kagurangnan, sa lawig nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, mayong magkukulang sako. Sa iyang surat, isinadol ni San Pablo ang mga taga-Efeso na mabuhay bilang mga aki ni liwanag. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, kamo kaidto diklom, alagad ngunyan, ilaw sa kagurangnan. Bilang mga aki nin ilaw, kamo malakaw. Ang bunga nin ilaw, yaon sa gabos na karahayan, kasuriputan asin katotoohan. Iniisi kung ako ang kagaya-gaya sa kagurangnan. Day kamo makiayon sa mga tagiltil na trabaho kan diklom. Ugaring, pahimoti ka nindo iyan. Ang mga ginibuninda sa hilom, makasusupog na sambiton. Alagad ang gabos na napapahimutikan kan ilaw, napapahiling. Taang gabos na napapahiling, ilaw. Huli ka ini sinasabi, magmata ka o paraturog. Magtindog ka hali sa mga gadan, asin sisirangan ka ni Kristo. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang kabo sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Magdarang ko kagurangan, anisip puso minagdadamo, at sa imong tataramon.
kasakuran, buhay na daig kasakuran. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Mantang nagaagi, nakahiling si Jesus nin tawong buta, pon pakamundag. Hinapot siya kan sa iyang mga disipulos, Rabay, si Isay ang nagkasala, ini o an sa iyang mga magurang, ta siya namundag na buta. Nagsimbag si Jesus, nini, day nagkasala, ni an sa iyang mga magurang, kundi tanganing kapahiling ang mga gibukan Dios sa iya, kay puhan nagibuhon ta, ang mga gibo ka nagsugo sako, sagkod na aldaw pa, maabot ang banggi, na mayo na nin makakahimo. Pagyaon sa kinaban, ilaw ako kan kinaban. Pakasabi kay ni, naglutab siya sa daga, as sinaggibo nin laboy na lutab, sa lutab, ilinahid ang laboy sa mga mata kan buta, as sinagsabi sa iya, magduman ka, maghugas sa tangke nin Siloe, kaya naghali, naghugas, as sinagbalik na nakakahiling. Si sa iyang mga kanatad, asin si mga paratanaw sa iya kaito, ta siya makilimos, nagsasabi, bako ini, sudate na nakatukaw, asin nakikilimos, sabi ni Niba siya, sabi ni Nibaman, bako, kundi kaagid niya sana. Siya nagsabi, ako, kaya nagsabi siya sa inda, kunsiring, paano nabuksan ang sa imong mga mata? Nagsimbag, si tawo na inaapod Jesus, nagibunin laboy, linahidan ang sakong mga mata, asin nagsabi sako, magduman ka sa Siloe, asin maghugas. Kaya nagduman ako, naghugas, asin nakahiling. Hinapot siya, hain siya. Simbag, day ko aram. Dinaraninda sa mga Pariseo ining dating buta. Sabat kanal daw, gibuhon ni Jesus ang laboy, asin buksan ang sa iyang mga mata. Kaya giraray naghapot sa iya ang mga Pariseo kung paano siya nakahiling. Nagsabi siya sa inda, tinapalan niya nin laboy ang sakong mga mata, naghugas ako, dangan nakahiling. Igwa sa mga Pariseo na nagsabi, bako hali sa Dios ang taong iyan, kulitan sabat, day niya inuutob. Alagad sabi kan iba, paano makakagibo kan siring na mga tanda ang makasaklan na tawo? Igwa sa indanin pasuwayan, kaya nagsabi sinda sa buta, ano ang masabi mo? Dapit sa iya, tabinuksan niya ang sa imong mga mata. Nagsabi, propeta siya. Ngunyan, day nagtutubod ang mga Hudiyo na siya buta asin napahiling sagkod na maapod ang mga magurang kay ning lalaking napahiling. Naghapot sa inda, inian sa indong aki, na sabi nindo namundag na buta, napano ta nakakahiling na siya ngunyan. Nagsimbag ang mga magurang, aram niya mo na ini ang samong aki, asin tabuta siyang namundag. Kung pinaano tangunya nakakahiling na siya, day may aram o kung si Isay ang nagbukas kan sa iyang mga mata, day ni man aram. Siya ang haputa, may edad na siya, mapaliwanag siya para sa diri. Ini sinabi kan sa iyang mga magurang, ulit na natatakot sinda sa mga Hudiyo, na nagkaoruyon ng mga Hudiyo na magmidbid sa iya bilang Kristo, magiging siblag sa sinagoga. Sa dahilan na ini, may edad na siya ang haputa.
Inapod tinda giraray ang tawo na dating puta asin sinabihan, tawing kamurawayan ng Diyos, kami, arami, nan tawong ini para kasala, nagsimbag siya, kun para kasala siya day ko aram, saro sana an aram ko, kayto ako buta, asin ngunyan nakakahiling. Kaya sinabihan, ano ang ginibo niya sa imo? Paano niya binuksan ang sa imong mga mata? Nagsimbag sa inda, nagsabi na ako sa indo, asinday kamo nagdangog. Taano tabuot girari nindong magdangog. Bot nindong magiman niyang disipulos, ininsulto siya asin sinabihan, ika-disipulo niya, kami mga disipulos ni Moises, kami nakakaaram na ki Moises nagtaraman Diyos, alagad ini day mi aram kun sain hali. Nagsimbag sa inda si tawo, diyan baya an makangalas, kamo day nakakaaram kun sain siya hali, alagad binuksan niya ang sakong mga mata, aramta ng Diyos day nagdadangog sa mga parakasala, alagad kun makidiyos ang sarong tawo, as nagigibo kanbot niya, dinadangog niya iyan. Day pa lamang nadangog na may nabuksan kan mga mata nin sarong namundag na buta. Kun bako siya hali sa Diyos, mayo siyang magiginibo. Nagsimpag sinda sa iya, sa mga kasalan, lubos kang namundag, as nikana an matukdo sa mo, dangan itinapok siya sa luwas. Nadangog ni Jesus na pinalaya siya, asin pakahanap sinabihan, nagtutubod ka sa aki kan tawo, nagsimbag siya, si Isay siya kagurangnan, tanganing magtubod ako sa iya. Nagsabi sa iya si Jesus, nahihiling mo na siya, an kaulay mo siya. Nagsabi, nagtutubod ako kagurangnan, asin nagsamba sa iya. Dangan nagsabi si Jesus, para sa paghukom, ako nagdigdi sa kinaban na ini, tanganing anday nakakahiling makahiling, asin an mga nakakahiling maging buta. May mga Pariseyo na kairiban niya na nakadangog kaini, nagsabi sinda sa iya, kami man buta? Nagsabi sa inda si Jesus, kun buta kamo, mayo puta kamo nin kasalan. Alagad ngunyan nagsabi kamo, nakakahiling kami, an sa indong kasalan, yaon man giraray. Mga tugang, an marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na agas sa indong mga tugang. Igwang istorya, dapit sa sarong babaeng buta. Ang babaeng butang ini, nauungis siya kasayang kamugtakan. Isinusumpa niya anal daw na siya namundag. Nauungis man siya sa gabos na taong nakapalibot sa iya. Apwera na sana kasayang mamumuton na nobyo na yaon perme sa pag-alalay sa iya. Ang babae nagpahayag duman sa iyang nobyo, kapag nag-abot anal daw na ako makahiling na, papakasalan ta ka na. Sarungal daw, igwa ni nagdonar na duwang mata para duman sa babaeng buta, as naging successful ang operasyon. Ang babaeng buta nakahiling na. Nahiling niya na ang gabos. Nahiling niya na ang sayang nobyo. Kaya ang lalaki naghapot duman sa babae, ngunyan na nahiling mo na ang gabos, will you marry me? Mapakasal ka na sa kuya? Ang babae na bigla, kulita, nahiling niya sa sayang nobyo, na saro pala na buta. Kaya tulos nagsayuma ang babae na pakasalan ang sa iyang nobyo. Ang lalaki, namundo na gayo,
Halos marunot ang sayang puso, as sinagsabi duman sa babae, ingatan mo ang sakuyang mga mata, dangan naghali na nagtatangis. Mga tugang sa enot na pagbasa, nagsabi ang Diyos kay Samuel, di ako naghihiling siring sa tao, hinihilingin tao ang panluwas na forma, alagad ang hinihiling ko, iyo ang puso. Duman sa istorya, ang babae, hinihiling sana ang panluwas na itsura, nahiling niya sana ang depekto, nahiling niya sana ang pagkabuta kan sa iyang nobyo. Alagad, day niya lamang nahiling ang puso kan lalaki, day niya lamang nahiling ang mga karahayan na ginibo para sa iya. Siring man kaini ang mga disipulos sa Ebanghelyo, kan mahiling inda ang sarong lalaking buta, tulos hinusgahan ninda nan lalaking butang ito sarong parakasala. Para sa mga Hudiyo, ang sarong buta, padusa iyan para sa iyang mga pagkakasala. O kaya, sa pagkakasala, kan saya mismong mga magurang, nan aki iyo mismo ang nagsasapar kan siring na padusa. Sabi nga ni, don't judge a book by its cover. Day mo pagusgahan ang sarong tao base sa iyang itsura, kunday mo aram ang istorya kan sa iyang buhay. Ang taong may mga mata, kadaklan na beses, nahihiling sana iyo ang mga negatibo, ang mga depekto, ang mga maraot sa kapwa. Bukas nga ni ang mga mata, alagad ay nyato nahihiling ang mga karahayan sa tuyang kapwa. Siring sa mga Pariseyo, dawa na si Jesus, guminipo na nin mga karahayan, binulong niya na ang butang lalaki. Alagad, nagsabi pa ang mga Pariseyo, bako hali sa Diyos ang tawong iyan. Totoong makaherak ang kamugtakan kan sarong buta, kulita siya day nakakahiling. Alagad mas makaherak mga tugang, ang kamugtakan kan mga taong nakakahiling, alagad nagbibinutabotahan, dawa yaw na sa indang atubang ang katotoohan. Ang babae sa istorya, pakatapos tawanin mata, kan sayang nobyo, nga ni makahiling, day niya lamang na maanan, ang karahayan na ginibo sa iya. Ang mga Pariseyo, siring man, nag-aaradal, sinda nakakaisi kan mga tugon, kan mga propesiya, tinawan sinda nin pakasabot, asin paghiling kan Diyos. Alagad, day lamang ninda minidbid, ang karahayan kan Diyos, na pinapahiling ni Jesucristo. Ano ang punto para sa tuya? Kita na mga tao, mahilig na maghiling sa mga kaluyahan kan sa tuyang mga tugang. Kadaklan na beses nagpo-focus kita sa mga negatibo, sa mga depekto, sa mga pagkakasala. Napapasipara ta na ang mga karahayan asin mas sinatawanin doon ang mga sala. Minsan nga ni, hasampulong ginigibo mong karahayan, wala lamang ni nakakapansin. Alagad oras na lumagapak ka, oras na masala ka, tulos makakadangog ka nin mga maraot hali sa imong kapwa. Siring man baga, kasarong tao na nakasuot nin t-shirt na puti, dawa malinigon ng sayang t-shirt, wara nin nakakapansin. Oras na mamantyahan iyan, dawa sa diyuto na mantya, ano ang mapapansin kan mga tao, bako man sukaputian kan t-shirt, kundi ang tinatakwanin pansin, itong sadit na mantya, itong sadit na ati. Siring man, kitang mga tao, mas tinatawan ta nin
karahayan, an mga gadan, kaysa mga buhay. Mapapansin nindo kapag igwanin burol, anong pinag-uurlayan, anong pinag-iristoryahan, anas mga karahayan, kan gadan, mga positibo, an sa tuyang narurumduman, an sa tuyang nahihiling, yon pag-umaw sa gadan. Alagad maringis kita sa mga taong nabubuhay, ang pinag-irestoryahan kapag buhay pa, anas mga negatibo, mga sala, kaya pinagchichismis, pinapakaraot, linilibak. We are very kind to the dead, but cruel to the living. Magilugod kitang mas mabuot sa mga buhay, kung kaya tang hilingon ang mga karahayan sa mga gadan, kung kaya tayong rumdumon, kung kaya tang umawon, lugod mas gibuhon ta sa mga buhay. Day kay puhan kan mga gadan, ang pag-apresyar, ang pag-umaw, asin pagkamuot, kundi mas kaipuhan kan mga buhay. Lugod tutukan ta mga tugang, ang mga positibo hasarong tawo, apresyaron ang mga karahayan. Kung gusto mo na mamutan ang sarong tawo, hilingon mo ang mga karahayan na yaon sa iya. Imposible para sa tuya ang mamuot sarong tawo kung anas sa nakaratan ang sa imong hinihiling. The most beautiful eyes are those that seek beauty in others. Ang pinakamagayon na mga mata, itong naghihiling, nagmamaan, hinahanap ang mga karahayan na igwa ang sa iyang kapwa. Ang pinaka-epektibo na paagi, ngani mauyunan, asin maokdan tang kamutan ang sarong tawo, iyo na hilingon ta, asin midbidon si Kristo, na uya ka sa imong kapwa, seeing Christ in others. Kung minimidbid ta si Kristo, na uya presente ka sa tuyang kapwa, di kita mag-iisip nin maraot, di kita mataram nin ikakakulog kan sa iyang buot, di kita magibo nin anuman na ikakamundo niya. Siring kay ni anistorya, nin sarong aki, na gusto niyang matuparan, asin makaiba ang Diyos. Anaki na ni sarong aldaw, nagmatanin atab, nagandam siya, nin babaluno na cake para sa duwang tawo. Asin nagpuuna siya sa paglakbay. Kanhalawig na ang sayang na lakbay, yaon na ang sayang kapagalan sa pagparalakaw. Nagutom na siya, gusto niya nang magpahingalo. Naghapit siya kasarong plaza, asin duman nagtukaw-tukaw, ilinuwas an sa iyang balon na cake. Asin duman natanaw niya mga tugang, an sarong babaeng nakatukaw man, sarong babaeng gurang, mamunduon, asin gutom. Tulos dinulo kan aki, asin sayang tinangro, kan sayang balon na cake. Ang babaeng gurang, naka-smile na naghampang sa aki, asin maugmang inako, ani tinatangro sa iya na cake. An aki, naugmahon man hulita, magayunon, so smile kay itong babaeng gurang, asin gusto niya giraray na mahiling an smile kan babaeng gurang. Kaya pakatapos na maubos na kan babaeng gurang itong cake, tinakwan giraray siya kan aki, tinangro giraray siya nin saro pang slice, asin sa liwat, maugma asin naka-smile, na inako niya ang siring na cake. Sa bilog na maghapon, ang ginibo kan duwa, nagtukaw sana, nagkakan, asin naka-smile. Wara nin sa isay man sa duwa, ang nagtaram. Kan madali na magdiklom, ang aki kinakaipuhan ng mag-uli. Kaya nagbuhat na siya, naghali. Alagad bago pa siya makarayo mga tugang, nagbalik ang aki, asin tulos kinugos, asin hinadukan sa pisngi, itong babaeng gurang. Dangan naguli na ang aki. Pag-abot sa harong,
Napansin kan sa iyang ina na maugmahon itong aki, kaya hinapot niya kung ano ang ginibo kaini sa bilog na maghapon. Ang simbag kan aki, nakaiba ko mag-lunch, magkakan, ang Diyos. Asin ara mo mama na magayunon, an sa iyang smile. Iyo ito ang smile na pinakamagayon na sa kuyang nahiling, sa kuyang bilog na pagkabuhay. Nakaiba ko magpangudto ang Diyos. Dangan itong babaeng gurang, kanakauli naman siya sa iyang harong. Napansin kan sa iyang agong na nagbabanaag sa kaugmahan ang lalawgon kan babaeng gurang. Kaya hinapot niya ang sayang misis kung ano ang ginibo kaini sa maghapon, tamaugmahon man ini. Sabi kan babaeng gurang, aram mo duman sa plaza, nakaiba ko magkakanin kay ang Diyos. Aram mo na mas hoben siya kaysa sa kuyang paghona. Mga tugang, ang pinakamagayon na mindset asin kaisipan na dapat ma-develop ta, iyo si Kristo, yaon sa tuyang kapwa. Jesus is present in my neighbor. Si Jesus uya sa kataning mo. Si Jesus presente sa persona kan taong nasa likod mo, kan taong nasa hatubang mo. Si Jesus yaon sa mga kaibahan mo sa harong, sa mga katrabaho mo, sa mga empleyado mo, maging sa mga customer na minaabot sa tindahan mo. Magigibot ta ang tugon ni Kristo na mamuot sa lambang saro kung mimidbidon ta siya kasatuyang kapwa. To love is to see Christ in others. Si Jesus, iyo ang nagugutom asin napapaha na dapat mong pakakanon asin painumon. Si Jesus, iyo ang mayo nin gubing na dapat mong baduan. Si Jesus, iyo ang wara nin harong na dapat mong padaguson asin kupkupon. Si Jesus, iyo ang naghelang na dapat mong bulungon. Si Jesus, iyo ang nagmumundo na dapat mong tawanin konsolasyon. Si Jesus, iyo ang makilimos na dapat mong tabangan. Si Jesus, iyo ang parabuyong na dapat mong dangugon. Si Jesus, ang may problema sa pag-iisip na dapat mong proteheran. Si Jesus, iyo ang drug addict na dapat mong tabangan na magbagunin buhay. Si Jesus, iyo ang nabibilanggo na dapat mong bisitahon. Si Jesus, iyo ang aki na dapat mong atamanon. Iyo ang gurang na dapat mong pagserbihan. Iyo ang may kapansanan na dapat mong alagaan. Kung araw kay ni ang mindset niya to, mababa ko ang satong paghiling sa iba, ang satong pagtrato, ang satong pagtaram, asin pakikipagkapwa-tawo. Girumdumon ta na sa gabos na oras na kung kita nakikipag-ulay, nakikipagtrato sa rong tawo, isipon ta na si Kristo uya sa iya. Hagadon ta sa misang ini, nalugod mabuksan ang satong mga mata, tanganin na mahiling, asin mamidbidan si Kristo kasatuyang kapwa. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, Kaglalang, Kaglalang kan langit asin kan daga. Asin ki Jesucristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo. Namundag ki Virgen Maria. Pinasakitan ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus. Nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan. Kan ikatulong aldaw na buhay luwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo, kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, babalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay luwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita sa Ama, asin maghagad, na paumayan an manlain-lain niya tong pagkabuta, takaning mabuhay kitang siring sa maninigong mga aki nin liwanag. Sa lambang kaagadan kita masimbag, kagurangnan ninanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin ang mga namamayo kan simbahan, magdanay na masigasig sa liwanag kan Ebanghelyo, asin magbanaag ang kaugmahan, na bunga ng pagiging dayupot sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyuga an samong pamibi. Tanganing ang satong puso, magdanay na bukas sa pagtabang sa satong kapwa na nangangaipo kan satong tabang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa dalanin buhay, asinyaon sa kadiklumaning kawaranin paglaom, makahiling kan liwanag kan Diyos, ki Kristo Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang gabos na mga ina, na mga paradara kan balaog nin buhay, biyayaan kan Diyos huli kan pagkamuot, asin pagtubod, na ihiras ninda sa saindang kaakian. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa isip asin hawak, maranga asin mapaumayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Tanganing ang gabos na gadan, mag-ako kan kapahingaluan na daing kasagkoran sa liwanag ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Langit noon na Ama, hinanyugaan sa mong mga pamibi, asin warasan sa mo ang grasya na mabuhay sa liwanagin sa imong katotoohan, mantang kami naglalakbay sa pagtubod, huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan ako'y mo sa muyang buhay. Mali sa puso isip ang samong pag-ata. Hinanyuga sa mong Ginoo, asimanan tabayon. Kami gabos na namumuot sa saimo. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamimig. Bendisyonan ining buhay na dulot niya mo. Hinanyugon at banwaan na simong namumuton. Ako man ang dulot niya mo buhay. Kagurangnan hinanyuga sa mong pamimig. Bendisyonan ining buhay na dulot niya mo. Hinanyugon at banwaan na simong namumuton. Ako man ang dulot niya mong buhay. Magpamibi ka mo mga tugang, takay ng sako as ng sa indong atang,
Maako manlugod in Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang na minibi, maugmang nagdudulot kan mga atang nimbulong nga daing sagkod, tanganing gibuhon mo kaming maimbod na magpahalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan, nahuli kan misteryo kan pagkanitawo, dinara niya ang katawuhan na naglalakaw sa kadikluman, pasiring sa kaliwanagan kan pagtubod, asin huli kan pagbunyag sa bagong buhay, ang mga namumundag na oripon kan daan na kasalan, inaampun niya bilang mga aki. Kaya ang mga langit nun, asin ang mga daga nun, nagsasaro sa bagong awit nin pagsamba, asin kami kaiba kan gabos na ukbo nin mga angheles, nagrurukyaw ding tapos na nagsasabi. Banal, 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 at kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sindaga, panukan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kaladanan minadigdig, sa ngalan kan kagurangan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, hikananggadan banal, borabod nin gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimipi kami, pabanala kanambon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagpuan tinapay asin pagpasalamat, binaak asin tinaos sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kainin, tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin maginom kayni, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta
Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan katinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan ang nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang inagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimipi kami. Tanganing kaiban ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos. Kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon maging kaheras kan buhay na daing kasagkoran. Magumaw, asin pamuraway sa imo siring man, uli sa akit mong sa Jesucristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan, warasan sa mga lonyamo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindahin talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo,
Ansa kong kataninungan itinataupos sa indo, ari paghilngaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikay nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An kataninungan kan sa tong kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo, nin kataninungan, peace be with you. Meron ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaan, kahirapi kami. Meron ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaan, kahirapi kami. Kordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaan, tawi kami, lit katoninongan. Mga tugang, uya sa Yesu Kristo, ang kordero kan Dios. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladin ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. At amanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahihimo, ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sa diri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamot ning padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sa diri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Jesus. Tawan sa kalagko ang daing katapusan mong tabang. Mautong espiritual ng magpinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan malugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kauririhe, mabuhay ako sa gudpaman, sa kaibahan mo. Amen. Makangangalas na linalang, namumutan sa kami.
pagkamuot na ipagpawion. O Diyos, dahil mo kami natitios, na dahil patawanon. Padagos mo kami buhayon, asin bagon. Ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. O Diyos, dahil mo kami natitios, na dahil patawanon. Padagos mo kami buhayon, asin bagon. Ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. Please kneel for the act of consecration to Saint Joseph. O glorious Patriarch and Patron of the Church, O Virgin Spouse of the Virgin Mother of God, O Guardian and Virginal Father of the Word Incarnate, in the presence of Jesus and Mary, I choose you this day to be my Father, my Guardian, and my Protector. O great Saint Joseph, whom God has made the head of the Holy Family, accept me, I beseech you. Do utterly unworthy to be a member of your holy house. Present me to your immaculate spouse. Ask her also to adopt me as her child. With her, pray that I may constantly think of Jesus and serve him faithfully to the end of my life. O terror of demons, increase in me virtue, protect me from the evil one, and help me not to offend God in any way. O my spiritual Father, I hereby consecrate myself to you, faithful imitation of Jesus and Mary. I place myself and all my concerns under your care and protection. To you, after Jesus and Mary, I consecrate my body and soul with all their faculties, my spiritual growth, my home, and all my affairs and undertakings. Forsake me not, but adopt me as a servant and child of the Holy Family. Watch over me at all times, but especially at the hour of my death. Console and strengthen me with the presence of Jesus and Mary, so that with you I may praise and adore the Holy Trinity for all eternity. Amen. Mamibig kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tao nag-aabot sa kinaban. Namimibi kami, liwanagi ang samong puso, kan banaagin sa imong grasya, tanganing mahimo uming danay na masabotan an maninigo, asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamuot sa imo, Hulhi Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang paisi. Inot po, second collection, para sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong simbahan. Ikadua, exhumation o paglipat kan mga restos. Padagos ang pagpakarahay asin pagmantinir kan sa tong sementeryo. Nakapaskil sa may kudal kan sementeryo asin sa mga barangay hall, asin chapel, ang mga pangaran kan mga nilubong na kaipuhan ng halion sa namumugtakan, tangani mapakarahay ang istruktura.
Inaapudan po ang mga tagapagataman na magbisita sa opisina. Tangani maasikaso ang sa indang paglipat. Ikatulo, Kwaresma. Kada Biyernes, ang Via Cruces asin pakumpisal sa laog kan simbahan. Ginigibo pagkatapos kan misa na alas 5:30 kan hapon. Semana Santa. Sa pagsilibrar kan misteryo kan satong kaligtasan, na nautob huli kay Hesukristo, na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat. Inaalok ang kabos sa makisumaro sa mga pagtiripon asin liturhiya, para sa schedule asin mga detalye, makibasa kan tarpaulin sa hampang kan simbahan. Kumpil. Magkakaigwanin pagkumpil sa maabot na Abril 29, Sabado, para sa mga nag-iedad 15 anyos pa itaas. Nagaako na ang opisina kan mga mapalista. Makidara po kan sa indong baptismal certificate. Ang seminar gigibuhon sa Abril 1, 15, 22 asin 28, alas 8 kan aga, digdi sa simbahan. Ultimo, donations. Salamat sa mga nagdonar ka nakaaging semana. Dr. Romel Madrid, 2,000 pesos. Graves Balonso, 1,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Johnson Builders Development Corporation, 5,000 pesos. Ang nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, idukuan payo maghagad nin bendisyon. Kagurangnan, bantayan mo ang mga namimibi sa imo, ang duyugan mo ang mga maluya, asin huli kan liwanag mo, danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom, nin mga magagadanon, asin mga naheherakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makaabot sa orog kahalangkaw na karahayan, uli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Saan may pagkaminuroot mootan, tunay na yaon dyan, Diyos na kagurangnan. Tinipon kita sa pagkamot, nin sa tuyak kagurangnan. Magurog kita sa pagkabulonyo, sa hadeng nakapagod sa krus. Kung saan may pagkaminuroot mootan, tunay na yaon dyan, Diyos na kagurangnan.